Эфирда авайди «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алатай февралдин вацра чна боксдин чӀехи устад, вичи кьиле тухвай вири 16 бясни гъалиб хьайи Гьабиб Аллагьвердиевакай передача къалурнай. Къенин чи суьгьбет, гьуьрметлу дустар, дуьньядин чемпион, кьуд гъилера Европадин чемпион ва гьакӀ кьуд гъилера Россиядин чемпион хьайи чи халкьдин пагьливан хва Альберт Селимовакай кьиле фида. Къе чун, гьуьрметлу дустар, гьакъикъатда адан чӀехи агалкьунрикай рахада. Вичин ери-бине чӀехи шаир Сулейманан ватан тир Агъа СтӀалдилай тир Селимов Шевкетанни Гилиярви Имарат Гьарикъулиевнадин хизандиз 1986 лагьай йисан 5 лагьай апрелдиз сад лагьай эркек велед атана. Адетдин кесиб лезги хизанда хьайи Альберта Махачкъаладин 16 лагьай нумрадин мектеб акьалтӀарна. Гуьгъуьнлайни ам ДГУ-диз, республикадин кьилин университетдиз гьахьна. 2008 лагьай йисуз ада ам акьалтӀарна. Вад лагьай классдилай башламишна боксдин секциядиз физвай Альберт и пешедал тамам ашукь хьанвай. Сифте Арсен Хасаеван регьбервилик кваз Махачкъалада, гуьгъуьнлай ва къенин юкъузни ам Нурипаша Талибован гъилик Каспийск шегьерда боксдал машгъул жезва. Альберт, вун и йикъара накь вилик кьуз Бакудай хтанва чӀехи турнирдай, хвашгелди, сафагелди. Вун хва чи неинки лезги халкьдин, неинки чи дагъвийрин вири ва гьакӀ вири уьлквединни дамах я. Чна квел дамахзава, къедилай кьулухъни гьа и жуьре кьиле твах жуван пешекарвилин сенят, пеше. Яшамиш хьуй вун. Бакуда турнир хьана, кьиле тухвана хтана. ГьикӀ кьиле фенатӀа, ша чна ацукьна виридакай галай-галайвал са суьгьбет. Альберт, чаз малум тирвал, вун вад лагьай классда кӀелзавайдалай инихъ башламишна боксдал машгъул я. Нин гъилик чирна куьне боксдин сирерай кьил акъудна, тренерар вужар тир? Первый тренер тир осенний каникулар тир, Хасаев Арсен Ибрагимович. У него занимался, он готовил меня, как бы, пара вахт много готовил меня. Ахпа уже передавать на Нурипаша Талибова. Сада гьана вот тренироваться же. Каспийске заниматься же боксом. Вири гьана нагрузка, вири гьана, кроме, не считая сборов, потому что часто на сборах же, Москва, да, Кисловодск, да. А так, помимо сборов, чаще мы бываем дома. Да. Как мастер высокого класса, но как инсан очень переживает, в каждую секунду мне звонит, сатан зега он это выпил, то выпил, хабарар кьаз. Ну, а так, гьар ксуни жез минусар, плюсар, конечно, завозни ава, любой ксуни. Да, вирида зава. И, ну, если бы не был бы он хорошим тренером, наверное, закан чемпион мира, чемпион Европы, обладатель Кубка мира жедач. Я так думаю, конечно. Гьа икӀ, Боксди тамам суьгьуьрда тунвай Альберт югъ-йиф вичин пешекарвилин дережа хкажиз алахъна. Эгер адан таяр-туьшер, жегьил гадаяр чпин кеф патал югъ атана куьчейра, ресторанра, концертра, гьуьлерал, саунра кефер хкудиз хьанатӀа, Альберт лагьайтӀа, датӀана гьакӀ каф хьана спортзалда боксдал машгъул жезвай. Руьгьдал ва бедендал гужлу, къастунал кӀеви, зирек и лезги хцин рикӀе авайди са мурад тир. Ада вичин вилик дуьньядин чемпион хьунин чӀехи месэла эцигнавай. Амма и мураддихъ агакьун патал яргъал йисара чӀехи зегьмет чӀугуна кӀанзавай. Адалайни гъейри, ина руьгьдин гужлувал, къастунал кӀевивал хьтин боксда чарасуз шартӀар вилик акъвазнавай. Я думаю, одним талантом далеко не пойдёшь. Самый сильный талант — труд. Ксуни. Гьам самый сильный талант. И, конечно, тренировки, тренеры, ну, вместе должны быть. Один из таких знаменитых и серьёзных в боксёрском мире, не только в России, по титулам является в любительском боксе Альберт Селимов. Мировой арене. Мировой арене. Он имеет свой рейтинг, очень уважительный, очень порядочный парень, спортсмен, волевой человек, на которого можно положиться в любую ситуацию. Одним словом, я бы с таким парнем, как Альберт Селимов, пошёл бы в разведку. Его воля и рвение к победе. Он такой парень. Худ татуна азаддиз гьерекатда авай танкунин хура хьиз, адан хура акъваздайбур тек-туьк жезвай. Ада вичин гъалибвилин баркаллу рекье йигиндиз ва викӀегьдиз камар вегьез башламишна. Любительский боксда кьиле тухвай 219 бягьсиникай 204 бягьсина ам гъалиб хьана. ИкӀ, 2006, 2007, 2009, 2011 лагьай йисара кьиле тухвай бягьсера ам кьуд гъилера Россиядин чемпион лагьай чӀехи тӀварцӀиз лайихлу хьана. Къе адан пешекарвилин вини дережадикай ихтилат кватайла, чна квез ада кьиле тухвай бягьсерин са бязи уламриз килигдай мумкинвал гузва. устаддин спортдин рекьикай суьгьбет давамарзава. 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 лагьай йисара адакай кьуд гъилера Европадин чемпион жезва. 2007 лагьай йисуз Америкадин Чикаго шегьерда кьиле фейи дуьньядин чемпионатда Альберта румынвидихъ, немецдихъ, узбекдихъ, американецдихъ, туьрквидихъ, украинвидихъ галаз кьиле тухвай вири бягьсера гъалибвал къазанмишна. Нетижада ам дуьньядин чемпион лагьай чӀехи тӀварцӀиз лайихлу хьана. Победа ему в полуфинале была присуждена без боя. Значит, у него был день отдыха, лишний день, полноценный день отдыха. Ну, посмотрим, насколько это скажется на его форме и насколько это будет решающим в этом поединке. Вот если... Оп, отличный удар. Да, Селимов, как всегда, демонстрирует прекрасное движение, хорошую реакцию. Ну, если даже судить непредвзято, мне манера ведения боя Альберта нравится намного больше, чем его оппонента Васила. Ну, он, да, он потехничнее, он так поизящнее, скажем. Но всё дело в том, что будет в третьем и особенно в четвёртом раунде. Конечно, хочется думать, что украинский боксёр очень много сил потратил вчера в полуфинале, но этих сил у него, по-моему, столько, что хватит на несколько таких боёв. Да, очень энергичный парень. Сверхвыносливый. С огромным желанием побеждать. Да, настоящий боец. Но Селимов тоже парень не робкого десятка. Вот, немножко сократился разрыв в счёте. Всего лишь одно очко. Снова украинский боксёр пошёл вперёд. Вы видели, какая хорошая, точная атака ему удалась. Двоечка и заключительный удар, второй справа, прямой в подбородок. Ну, откровенно. Снова обмен ударами. Давит. Он как бы не даёт вздохнуть. Ни одной секунды, ни одного мгновения. И вот так будет продолжаться, я вас уверяю, до самого конца. Причём темп будет только возрастать и возрастать. Ну вот смотрите, счёт как качели, то в одну, то в другую сторону, то стоит на ноле. Хороший, хороший, очень напряжённый и очень качественный поединок. Вот достал он его, видите, прямым справа. Вообще, я заметил, очень многие удары судьи считают, ну, мы называем такие удары шлепками. Ну, если это точный шлепок... Мы это, вы имеете в виду профессионалы? Не только, многие боксёры вообще. Ну и, конечно же, профессионалы. И, ну, как точный шлепок посчитать ударом или... Вот вы видите, друзья, извините, Андрей, на таблице счёт вчерашнего полуфинального боя 13-13, и плюс это преимущество судьи отдали украинскому боксёру. Ну, шлепок, не шлепок, как бы там ни было, судья нажал кнопку, значит, уже не шлепок, а удар. Ну, вот таких ударов всего на один больше в активе нашего боксёра. Ещё одного молодого нашего боксёра, скажем так. Да. Сергей Водопьянов, который ушёл с этого ринга несколько минут назад с золотой медалью, как я говорил, Сергею 20 лет. А Альберт Селимов родился всего на год раньше в Каспийске, в Дагестане, а сейчас живёт и тренируется в Ростовской области. Ну, неплохо, неплохо. Да, чем-то... Три очка преимущества. Илья Ломаченко чем-то напоминает мне манеру боя нашего Вячеслава Яновского, легендарного боксёра, олимпийского чемпиона. Он чем-то он похож. Очень юркий, энергичный, быстрый. И постоянно вправо-влево, вправо-влево наклоняется. Такой закрытый. Ну, смотрите, Селимов, мне кажется, чуть раскусил своего соперника. Очень хорошо уходит, заманивает его, приглашает в атаку. Собственно, его и приглашать особенно не надо, он постоянно идёт вперёд. Но неплохо контратакует. Ещё раз скажу, хорошая реакция у Альберта. Отлично. Он прекрасно видит начало атаки соперника и очень здорово бьёт навстречу. Да, и причём опережает его. Он понял, что нужно поднимать снизу, потому что на любое движение украинский боксёр всё время присаживается вниз, как бы уклоняется. И вот сейчас Альберт начинает все атаки, ну, практически все атаки с левой или с правой руки снизу, чем достаёт своего оппонента. Ну а сейчас была не очень приятная ситуация, удар после гонга. Но боксёры поняли друг друга, и рефери сделал замечание. Вот, да, возгласы «Украина» не помогают сейчас. Нет, пока совсем неплохо. Къвердавай боксдин чӀехи устаддин пешекарвилин дережа мягькем жезва, агалкьунар лагьайтӀа, артух. 2008 лагьай йисуз азербайжанвидин, пуэрториканвидин ва китайвидин винел гъалибвал къазанмишунин нетижада чи лезги хва Альберт дуьньядин кубокдин сагьиб хьана. Амма чна винидихъ къейд авурвал, спорт пара инсафсуз пеше я. ДатӀана гъалибвилин лезет, ширинвал дадмишнавай чи боксёрди и жигьетдай лап туькьуьл декьикьаярни гьиссна. 2009 лагьай йисуз Италиядин Милан шегьерда кьиле фейи дуьньядин чемпионатда Альберт вичиз хас тирвал афгъанвидин, эквадорвидин, таиландвидин, бразилвидин винел гъалиб хьана. Амма 2011 лагьай йисуз Баку шегьерда кьиле фейи чемпионатда ам гьахъсузвилелди дисквалифицироватьна. 2011 лагьай йисуз Баку шегьерда дуьньядин чемпионат кьиле фена боксдай. И чемпионатда Альберт куьне туькьуьл са кьадар декьикьаяр гьиссна, гьикӀ хьайи кьиса я ма, месэла рикӀел хкваш. Зун Бакуда чемпионат мира са формада авай тир зун, спортивный. До чемпионата мира Баку за выигранный пуд турнир, очень сильный турнирар. И из трёх турниров, двух турниров меня признали лучшим боксёром. Я был лидером мирового рейтинга, авай тир кьвед лагьай чкадал. И разводили меня с главным соперником моим. И все соперники, как бы, килигайла, что я уже в финалда авай тир, настраивался на главного соперника своего. И первый же бой выигрывать авай тир, 7-3 бой. И къачун, схватился за пах и къаранач. Я ударил в печень, он начал симулировать, и всё, къаранач. И так дисквалифицирован. Протест кхьена, апелляция, что только не были, типа, всё равно. Хотели убрать меня, да. Убрать с поля. Да. Потому что главный конкурент был, главный лидер Авеста. Ага. Бес ана видеосъёмка физ? Видеосъёмка вири ава, там зацепка хьана, то, что ударил ниже пояса, всё равно хоть не в пах, но ниже пояса. Ну, за то, что он симулировал, не симулировал, на это они не обратили внимания. Специально подстроили ему дисквалификацию, потому что знали, что он станет чемпионом мира. Это однозначно, на него была наша надежда. Уьмуьр давам жезва, Альбертан спортдин рехъни. 2012 лагьай, яни алай йисан 15 лагьай, 19 лагьай февралдиз Къазахстандин Алматада боксдай международный турнир кьиле фена. Ина лагьайтӀа, чи ватанэгьли 2012 лагьай йисуз Лондонда кьиле фин лазим тир Олимпиададиз хкянавай индушдин винел гъалиб хьана. Адалайни гъейри, Альберта USB версиядай чемпион, француздин винел ва гьакӀ финалда дуьньядин чемпионатдин призёр тир къазахвидин винелни гъалибвал къазанмишна. ЧӀехи боксёр, чи лезги хва Альберта алай 2012 лагьай йисан 6 лагьай мартдиз, яни и йикъара Бакуда кьиле фейи акъажунра бягьсерра иштиракна. Он готовится принципиально сейчас к Олимпийским играм, предолимпийские турниры. Как вы знаете, что он сейчас находится в Баку на серьёзном турнире. Кубок президента Азербайджана, это один из серьёзных турниров АИБА, под руководством АИБА они проводят. Категория, хорошая категория. Алай 2012 лагьай йисан 6 лагьай мартдилай 10 лагьай мартдалди мад Баку шегьерда чӀехи турнир кьиле фена боксдай. Вуч турнир я им, гьихьтин гьалара кьиле фена и турнир? И Бакуда я отбоксировал первый раз в жизни, лугьузвач, ну, давно тренер хвалиться вач. И на этом турнире меня похвалил сильно. Ну, я просто выиграл, хъсан соперникар выиграть за. И не напрягаясь, полсилы, честно говоря. Хотя думал, очень будет тяжело. А соперник первый был туркмен, второй был азербайджанец, первый номер. И в финале казах. И казах обидчик, который в 2010 году проиграл я ему. Ага. Я по болезни проиграл, у меня был финальный бой. Ага. А сейчас выиграть, ну, благодаря Всевышнему, благодаря тренеру, всему. И признан лучшим боксёром. Малум тирвал, бокс им спортдин виридалайни инсафсуз жуьре я. Чаз чиз, са дидедизни вичин велед боксдал машгъул хьана кӀан жедач. Амма Альбертан диде и месэладал рази хьанва аквар гьаларай. Вучиз лагьайтӀа Альберта лап гьа аял чӀавалай вичин уьмуьрда кьилин пеше бокс тирди кӀевелай къейднай. Иллаки хушуналди вичи хкянавай и пеше себеб хьана, неинки ада вич, вичин багърияр, милли халкь, вири дагъвияр ва гьакӀ вири уьлквеник кваз машгьур авуна. Чи арада Альбертан диде, лезги ханум Имара Тарикъулиевнадихъ галаз ихьтин суьгьбет кьиле фена. Аялар зи чӀехи авурди, четинвилерни акурди заз, гзаф акурди заз четинвилерни. Ну, аялриз за къалурай туш, заз четинвал хьана, дарвал хьана. Зани тир за аялриз гайиди я. Рагьмет хьуй юлдашдин, гьакӀа вичин вахтунда кӀвалахайди я, кьвед-пуд чкайра кӀвалахайди я. Ну, четин хьанатӀани, четинвилер, гьикьван инсандиз четин хьайитӀани, гьакьван Аллагьди вилик хкин хъийизвай четинвилер, хъсанвал хкин хъийизвай Аллагьди. ГьакӀ хьайила заз чизвай тир, за чӀехи гада Альберт вилик кутур вахтунда, гьада Робертни кутадайди вилик. университетда кӀелна, гьам куьтягьна ада, исятда маса кьвед лагьай высшее образование къачузва ада. Ахпа постепенно, постепенно гзаф четин хьайиди, аялдизни гзаф четин хьайиди я. ГъвечӀизмаз аниз Каспийскариз физ, хквез, ругуд лагьай, ирид лагьай классда авай вахтунда Каспийскдиз физ, хквезвай тир, кьуьд лугьун тийиз. Яни боксдиз, боксдиз физвай тир кьуьд лугьун тийиз, гад лугьун тийиз. Физ хквезвай тир, четин хьана, аялдизни гзаф четин хьана. Ну, гьа четинвални Аллагьди вилик вичи дуьз абур къацур хкана вичи вилик. Ихьтин фикирар авайди эхир вах. Четинвал, дарвал такур касдикай итим хкатдач лугьуда чна. Он лучший боксёр мира по рейтингу. Это золотая перчатка лучшему боксёру мира. Ему было вручено. У него очень много наград. Вот смотрите, спортивные достижения. Золото в Чикаго. В 2007 году он чемпионом мира стал. Дальше. Бронза чемпионата мира в Милане в 9-м году. Чемпионат Европы. Пловдив, 2006 год, золото. 2010 год, Москва, золото. Чемпионат России, серебро, золото, золото, золото. Обладатель Кубка мира, серебро Кубка мира, золото Кубка мира. Он заслуженный мастер спорта на сегодня. Я хочу поблагодарить лезгинский народ за то, что на ихней родине, на нашей родине, на земле нашей родины, нашего Отечества, будем говорить, Юждаге, не побоюсь этого слова, выращивает таких прекрасных ребят, таких прекрасных волевых спортсменов. Чеб фадлай меркездин агьалияр тир Альбертан хизандикайни кьве келима рахайтӀа пис жедач. Альбертан буба Агъа СтӀалви Селимов Шевкетахъни адан уьмуьрдин юлдаш гелиярви Имара Тарикъулиевнадихъ кьве хва ава. ЧӀехи хва Альберт Шевкетович дуьньядиз машгьур чемпион, боксдин чӀехи устад, къенин чи передачадин игит я. ГъвечӀи хва Робертни боксдал машгъул жезва. Каспий шегьерда Атав Мамаеван регьбервилик кваз ада къаст вилик кутуна боксдин кьетӀен серийрай кьил акъудзава. Жегьил Роберта са хейлин бягьсера иштиракна. Ам кьве гъилера Дагъустан Республикадин ва ЮФО-да кьиле фейи чемпионатда чемпион хьана. Грозныйда кьиле фейи чемпионатда гъалиб хьана ва Анапа шегьерда кьиле фейи Россиядин чемпионатда ада кьвед лагьай чка кьуна. За стхади, за лагьай тир, если вун физватӀа ку, до конца лагьайтӀа ку, ну, чтоб потом задних там не было. Ахпа звонит, фейиди ман боксдиз. Яни стха чӀехи куьмек хьана. Заз Альберта, заз лагьайди я, сборриз фидайла хьти, гила ялда вун, кӀвалин чӀехиди ялда вун, и вун дидедиз килиг гила ялда, ну, буба мад туш гила, вири кӀвалахар? Вири кӀвалахар гила зи нума, зи хиве ама. Имара Тарикъулиевнадин кӀвале боксдин пагьливанрикай передачадин винел кӀвалахзавай чун ина мугьманда авай Шихэмирова Динадихъ галаз гуьруьшмиш хьана. И хизандин гьакъиндай ингье ада вуч лугьузватӀа. Шевкета хизан заз и Имарадал чида, сифте Имара зи мукьва-кьилин я, Имара зи къуншидин рушни я. Хъсан хизанар я абур, хъсан, рагьметлу дидез бараз цваз пара хъсан дишегьли тир. Масадакай хабар кьадай, гьуьрмет-хатур ийидай, гьа Тарикъули халун, рагьмет хьуй чпиз, пара хъсан инсанар тир. Ибур зи вилик еке хьанвай аялар я, мукьва-кьилияр я, къуншияр я, гьакӀ хьана Шевкет вучни хъсан гада тир, рагьмет хьуй, прекрасный. Аялар хъсан воспитыватьнавайди я, аялар хъсан хквез хуьрериз, чи вилик еке хьанвай аялар я абур, хъсан аялар я. Абуруз чпихъ генани еке агалкьунар хьурай. Альберт, Гьи пешедай хьайитӀани са кас вичин чӀехи агалкьунрихъ, чӀехи дережайрихъ агакьун патал, адаз гьихьтин ятӀани са чӀехи къуват лазим я. Я къецепатай, я кӀвалин къеняй. Квез гьихьтин къуватди куьмек гана и дережадиз агакьиз? Я зи дидедикай, мамадикай, если бы был большой вклад, мама вложит, ну, и по жизни, и по спорту, как вести себя в жизни, и по спорту, рикӀел ама, сперва, как она переживала, как первоначально, чтобы подняться, кьазвай пул, я. И помогала мама, она находила деньги, отправляла, не жалела за деньги. И я очень, зи дидедиз очень благодарен, никогда в жизни. И не то, и как родители, и папа, и мама, гьар всегда были рядом со мной, помогали, особенно мама. И буду помогать всегда, иншаллах рахман, во всём. И стараюсь ни в чём не отказывать. Потому что, чего бы ни было, в первую очередь, маму. Диде. Да, в первую очередь диде. А всё остальное. В самое раннее детство халуди авай тир, куьмек гузвай тир, Тофик халу, который как мог поддерживал психологически, физически, морально, финансово, за кӀвалахар куьмек гузвай тир ман. Всегда был рядом со мной. И гьа халудиз очень благодарен. Фидал хуьруьз бабушка, дедушка авач, зун хъфиз гьадан патав всегда. Мама, зи халудин патав хабарар гъиз. И гьадаз очень, зун очень благодарен, потому что с самого начала гьадаз куьмек гузвай тир. С самого начала. Альберт Шевкетович 2011 лагьай йисан 22 лагьай октябрдиз эвленмиш хьана. Ам вичин уьмуьрдин юлдаш Мадинадихъ галаз меркезда, Редукторрин посёлокда яшамиш жезва. Алай вахтунда адан рикӀевай чӀехи мурад тек сад: алай 2012 лагьай йисан июлдиз Лондонда кьиле физвай олимпиадада гъалиб хьун я. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи хайи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна дуьньядин чемпион, кьуд гъилера Европадин ва гьакӀ кьуд гъилера Россиядинни чемпион хьайи, дуьньядиз машгьур боксёр, чи халкьдин пагьливан хва Альберт Шевкетович Селимован спортдин рекьиз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн пара сагърай.